Mga gwapong anak ng mga artista na hindi pinasok ang mundo ng showbiz. Number 1. Robert Walter IV, anak ni Patricia Javier. Number 2. Diego Gutierrez, anak ni Lotlot de Leon. Number 3. Jacob Polternek, anak ni Ina Raimundo. Number 4. Kotero Shimizu, anak ni Jean Garcia. Number 5. Jacobo Lagdameo, anak ni Don Zulueta. Number 6. Santino Santiago, anak ni Claudine Barreto. Number 7. Santino Rosales, anak ni Jericho Rosales. Number 8. Nathan Linsangan, anak ni Camille Prats. Number 9. Abraham Lawyer, anak ni Melanie Marquez. Number 10. Rafael Rogoff, anak ni Cherry Hill. Number 11. Robbie Jaworski IV, anak ni Mikey Cojuangco. Number 12. Kian Larazabal, anak ni Donna Cruz.